다 되려 다 들린대. 음, 아주 음, 야채 님은 뭐지 자리 와래. 그래서 다 들린대. Więc dzisiaj mamy trzeci dzień tych letnich nauk. Der dritte Tag unserer Sommerunterweisung. Chciałbym powitać wszystkich. Ich hier begrüßen. Und wünsche, dass es euch gut geht. 가상 조치제는 모두 쉬어야 되려야. 나는 가상 안에 쉴 수 있을까? 안에 소중한 데 쉴 수 있을까? 안데 이제야다. 가게에 쉬어야 되는데. 다 가게에 쉬어주자는 잡에. Więc będziemy kontynuować ten temat, który rozpoczęliśmy przedwczoraj, wczoraj. Wczoraj mówiliśmy o Sodiągu i o tym odosobnieniu deszczowym. Gesprochen. I mówiliśmy o tym końcowym rytuale, który był odprawiany na koniec tego odosobnienia, który się nazywa Parawana. On odbywał się przez 2 dni, zgodnie z... Nie wiem, czy to tylko Mula Sarvastivada, czy też inne Vinaya mówią o tym, że ten rytuał się odbywa przez 2 dni, bo nie byłem w stanie tego sprawdzić, ale przepraszamy, bo tutaj się też jakiś jest mix-up w dźwięku. Tak czy inaczej, ten rytuał odbywał się przez 2 dni. Podczas tego, a to dlaczego? Dlatego, że podczas całego odosobnienia, podczas tych 3 miesięcy odosobnienia deszczowego, mimo że odbywały się sodziągi regularnie w tym czasie, nie było tego, nie wolno było mówić o swoich naruszeniach ślubowań. Ten aspekt sodziągu nie odbywał się podczas całego odosobnienia. On jakby odbywał się na sam koniec odosobnienia, właśnie podczas tego rytuału kończącego. I wówczas podczas tych 2 dni właśnie mnisi i mniszki powinni byli wyznać wszystkie przewinienia, wszystkie naruszenia ślubowań, których dokonali podczas całego odosobnienia przed resztą sangi. Natomiast sanga słuchała tego wyznania i zgodnie ze swoim sumieniem wyznaczała jakąś karę za to. Więc tak wyglądała prawarana. Ale była też jeszcze jedna ceremonia, która się odbywała w tym czasie. Ona się nazywała Katina. Co to jest? Jest taki indyjski uczony, Goyal. On mówi, że po tym zakończeniu tego rytuału prawarany mnisi jakby wystawiali tą katinę. Tak mówi ten uczony indyjski. Katina to jest taki drewniana jakby rama, która służyła do szycia mnisich szat. Więc to jakby służyło do szycia właściwego rozmiaru jakby szat, który ludzie przynosili różne materiały albo skrawki materiałów. Na tej ramie szyło się te szaty które były rozdawane potem mnichom i mniszkom.
To nie jest dość prosty termin do zrozumienia. Czyli mnisi otrzymywali nowe szaty dharmy, 3 szaty dharmy, tak? Była taka rama drewniana, na której rozkładano te 3 szaty dharmy, jakby rozciągano je na tej ramie. Więc po tybetańsku to się to mówi, jakby się je rozkładało na tej ramie. Czyli to musiała być jakaś, ta katina to po prostu była taka rama, która pozwalała na takie równe rozciągnięcie tego materiału. Więc ta rama miała określony rozmiar. Ona miała mieć taki rozmiar jak największa szata dharmy, ten taki największy jakby samgita, czyli ten zen składający się z wielu pasów. Więc to dotyczył, więc ten dodatkowy rytuał dotyczył bikszu. Po tym rytuale, 2-dniowym rytuale kończącym odosobnienie, odbywał się ten rytuał katinie, czyli jakby na tej katinie rozkładano te nowe szaty i wyznaczano dwie grupki 4 bikszu, czyli 8 bikszu tak w gruncie rzeczy, którzy jakby zostawali w tym miejscu, w którym się odbywało odosobnienie i strzegli tych szat, błogosławili te szaty i zostawiali je. A wówczas reszta mnichów jakby wyruszała jakby w drogę, tak jak do swojego normalnego wędrownego życia na jakieś 5 miesięcy. Więc zazwyczaj o co chodziło? O to chodziło, że bikszów strzegli tych dam, Aha, już rozumiem. Chodziło o to, że błogosławieństwo jakby nowe szaty były błogosławione po 5 miesiącach, więc trzeba było wrócić przed upływem 5 miesiącach, żeby otrzymać te nowe szaty. Więc jeżeli nie było się, i to było bardzo ważne, aby być podczas tego rytuału, tego błogosławienia szat, ponieważ no, to sprawiało, że było się nadal jakby w społeczności mnisiej. I do tego czasu, przez te 5 miesięcy, w związku z tym mnisi mieli taki zrelaksowany tryb życia mogli prowadzić. To znaczy jakby byli bez szat w tym momencie, więc mogli jeść bardziej luźno w różnych porach. Jakby przez 5 miesięcy mieli takie połowiczne wakacje. W Tybecie na początku mniej więcej wczesnego tego drugiego przekazu dharmy Dakpo Kimpa Yeshe Lama, który pochodził z tej linii Nagarjuny, uczniów Nagarjuny, on jakby faktycznie praktykował ten rytuał katiny i z błogosławieniem szat i tak dalej, ale wtedy pojawiły się jakieś złe znaki.
w owym czasie i zaprzestano tego rytuału. Więc z tego co wiemy, próbowano utrzymywać tę tradycję w Tybecie, ale jakoś się nie udało. Od tamtego czasu nikt tego nie robi. Więc to były rytuały tego wczesnego buddyzmu, wczesnej sangi buddyjskiej. Tylko 3. I plus ślubowanie. Teraz, jak powstawały pierwsze klasztory? Ten indyjski uczony Goyal wyjaśnia, że liczba członków sangi rosła bardzo już za czasów Buddy. I ta tradycja odosobnień deszczowych się też, że tak powiem, umacniała, była taka coraz bardziej stabilna, stała się takim faktycznie corocznym wydarzeniem dla całej sangi. Zaś inni japońscy uczeni wyjaśniają, że i ten indyjski uczony powiedział, że te odosobnienia deszczowe, ponieważ one wymagały takiego tymczasowego jakby dachu nad głową, sprawiały, że pojawiały się coraz bardziej jakby takie stabilne miejsca, do których wracali mnisi. Japońscy uczniowie zaś wyjaśniają, że sanga prowadziła takie można powiedzieć, życie nomadów, czyli takie wędrowne życie i ta zmiana z takiego wędrownego życia w życie takie w jednym miejscu, w tworzenie klasztorów, które by było takim stałym miejscem zamieszkania i praktyki dla mnichów, że to odbyło się długo po odejściu Buddy, że taka zmiana nastąpiła dość długo po odejściu Buddy. To nie jest tak, że oczywiście, że takie wędrowne życie jakby zaniknęło od razu. No tak naprawdę pewnie trwało bardzo, bardzo długo. Najprawdopodobniej jakieś zalążki takich stałych miejsc zamieszkania, przebywania mnichów pojawiły się już za czasów życia Buddy. Ale nie były to jeszcze takie stałe zabudowania, stałe budynki. Według tych wszystkich uczonów to oznaczało, że sanga się zaczęła rozwijać, że stała się bardziej taka mocna, że przyzwalano na takie stałe istnienie, stałą obecność mnichów czy mniszek w danej okolicy. Dodatkowo, ponieważ pojawiały się te wszystkie klasztory i liczba członków sangi rosła, to pojawiły się różne zasady Vinai, dodatkowe zasady Vinai i one się pojawiały wtedy, kiedy pojawiały się jakieś problemy. Jakby przyczyną pojawienia się jakiejś zasady czy jakiejś reguły było wcześniej pojawienie się jakiegoś problemu, który trzeba było rozwinąć i w związku z tym ustalano jakąś zasadę na tym. I tych zasad oczywiście było coraz więcej wtedy, kiedy mnisi zaczynali mieszkać razem w jednym miejscu przez dłuższy czas. Istniały dwa jakby rodzaje miejsc, w którym przebywała sanga. Pierwszym były wihary, czyli miejsca, w którym mieszkania, a drugie były takie zagajniki, takie ogrody. To były wtedy jeszcze tymczasowe takie miejsca pobytu. I pomiędzy monsunami właściciel tego miejsca jakby dbał o nie. Natomiast sanga wracała tylko na monsun, tak? Tylko kiedy zaczynały się deszcze.
Więc Sangha nigdy nie była właścicielami tych miejsc. Te najbardziej popularne były właśnie te zagajniki. To były w zasadzie takie małe parki, ogrody kwiatowe i tak dalej, które były sadzone czy też kultywowane bardzo blisko miast, miasteczek, wiosek. Więc zazwyczaj właściciele tych właśnie takich zagajników zazwyczaj byli oddanymi buddystami i zapraszali sangę co roku w to miejsce. I były to naprawdę takie ciche, bardzo przyjemne miejsca, gdzie można było się gromadzić, rozmawiać o dharmie i tak dalej. Nazywano je Sangharama. Mogę wam coś pokazać? Więc to były miejsca przeznaczone do medytacji, kontemplacji, do słuchania, do rozmów na temat dharmy. Więc można to przyrównać do takich właśnie ogrodów, zagajników, ogrodów kwiatowych, które teraz znajdujemy w miastach. Sangha mogła przebywać w tych ogrodach i oddawać się swoim działaniom. W tybetańsku można nazwać Chelan, to tak z chińskiego. Na ten sam termin istnieje w chińskim buddyzmie, w japońskim buddyzmie. I w zasadzie to samo słowo teraz oznacza klasztor w tych językach, więc w zasadzie Sangharama, czyli te zagajniki właśnie przekształciły się w klasztory. Niektórzy uczeni japońscy, kiedy mówimy o tych zagajnikach, mówią, że właściciele tych ogrodów zapraszali tylko sangę tam. Kiedy sanga wracała do swojego wędrownego życia, to oni dbali o te miejsca. I potem, kiedy sanga wracała, to sponsorowali ich zgromadzenia w tym miejscu. Ale ponieważ sanga zaczęła się rozrastać, więc wówczas te zagajniki wówczas w tych miejscach zaczęto odbywać te wszystkie rytuały, czyli i odosobnienia, i sodziąg, i rytuały kończące, i te rytuały związane z szatami mnisimi. I wówczas te miejsca zaczęły się również rozwijać. Zaczęły pojawić się na przykład takie jakby zadaszone miejsca, w którym sangha mogła usiąść razem i się zebrać i rozmawiać i tak dalej. Więc pojawiły się w zasadzie takie pierwsze świątynie, czyli takie pierwsze jakby można to nazwać takie sale zgromadzeń. Kiedy pada i nie ma się dachu nad głową, to jest trochę ciężko, więc zaczęto właśnie tworzyć takie zadaszone jakby miejsca suche, w których mnisi mogli się zbierać. Można powiedzieć, że był taki zaczątek klasztorów. Ponieważ pojawiały się te pierwsze jakby takie mini świątynie,
W związku z tym to całe miejsce zaczynało się rozrastać. Pojawiły się pięć różnych rodzajów, jakby różnych innych budynków wokół. Kiedy mamy miejsce, kiedy jest jakiś budynek, przynajmniej zalążek jakiejś świątyni, to można powiedzieć, że tak, w tym miejscu zbiera się sanga, tak, że jest to miejsce sangi, że to nie jest już po prostu taki ogród, w którym od czasu do czasu ktoś przychodzi i się spotyka, tylko zaczęło się to przemieniać faktycznie w miejsce przebywania sangi. Przepraszam. Wówczas pojawiły się te dodatkowe budynki wokół. Można by powiedzieć, że były pięć rodzajów tych budynków, więc jednym to był właśnie ta świątynia, innym był wihara, czyli miejsce, w którym mieszkali mnisi razem, ada yoga, czyli takie budynki zamykane na kłódkę, pasada, czyli takie wielopiętrowe budynki. W zasadzie ciężko zrozumieć, dlaczego one miały takie różne nazwy. Potem było hamiyana, czyli takie budynki ze spadzistym dachem, albo gucha, czyli w zasadzie jaskinie. Pasada w zasadzie można powiedzieć, że to był po prostu duży dom, taki duży pałac w gruncie rzeczy, jeżeli miał wiele poziomów. Hamiya to też był wielopoziomowy dom. I gucha to była po prostu jaskinia, grota. Ale kiedy mówimy, że to była jaskinia, to nie znaczy, że to była taka naturalna jaskinia. Czasami to była po prostu taka jakby wybudowana przez ludzi jaskinia, tak? Z kamieni na przykład, zlepiona. Czasami nawet całe zgromadzenia ludzi w dużych jaskiniach, albo oczywiście wycięta jakby w skale w górze, że tak powiem. Czasami całe zgromadzenia mnichów mieściły się w takiej jaskini. Czasami w takim klifie, w takim jakby spadzistym stoku góry, tak, wycinało się tego rodzaju jaskinie, które służyły za pokoje i dla mnichów pokoje zgromadzeń. I tak jakby zaczęły się pierwsze świątynie. Więc te wichary były najważniejsze, to były jakby pierwsze, gdyż przede wszystkim chodziło o to, żeby mnisi, mniszki miały bezpieczne miejsca do spania, do tego gdzieś się zatrzymać. I te gucha, te jaskinie właśnie, to było jakby w zasadzie to one były najważniejsze. I ta wihara jakby z czasem były nazywane sanga vihara, czyli takie mieszkanie dla sangi. To znaczy, że wokół, jakby pomiędzy tymi miejscami, gdzie mnisi mieszkali, czy też spali, była również jakaś takie miejsce, w którym się zbierali. Również zadaszone. I czyli świątynia z różnymi miejscami czy też pokojami, budynkami, w którym mnisi mieszkali, stała się właśnie taką sanga vicharą, czyli w zasadzie takim pierwszym klasztorem. Więc wichara jakby sama w sobie oznacza takie pokoje mieszkalne, zazwyczaj wieloosobowe pokoje mieszkalne, natomiast sanga vihara to były pokoje mieszkalne razem ze świątynią.
Czyli to było miejsce, w którym mogli mieszkać, spać, medytować i miejsce, w którym mogli się zbierać, praktykować razem, nauczać i tak dalej. Z czasem zrobiły się one coraz większe. Te największe miały, to były takie jakby całe jakby, to było wiele budynków, tak? To było jakby takie osiedle całe o określonej architekturze. Teraz te jaskinie, tak jak powiedziałem, one niekoniecznie musiały być takimi naturalnymi jaskiniami. Często były po prostu robione przez ludzi z cegieł albo z kamieni. Więc kiedy bikszu praktykowali w medytację, wówczas dobrze jest wykonywać tę medytację w takim spokojnym, odosobnionym miejscu. I dlatego służyły właśnie te jaskinie. Na południu Indii wówczas taką granicą pomiędzy północnymi a południowymi Indiami były góry Vindhya, jak się nazywały. I na północ od nich były właśnie te jaskinie wykonywane z cegieł i kamieni, natomiast na południu, właśnie w tych górach szczególnie, były to właśnie takie jaskinie wycinane w górze, w skale. Na południu było właśnie więcej tego rodzaju wyciętych pokoików w skałach. Tak czy inaczej, o wszystko jedno, czy na północy, czy na południu, one wszystkie miały wszystkie jakby te, znaczy pozwalały na to, żeby mnisi mogli się zbierać i mogli mieli gdzie medytować. Więc tutaj na tych zdjęciach widzicie jakby ruiny tego rodzaju miejsc. Shalva Vihara i to Lakonda. Najprawdopodobniej wybudowano je w pierwszym lub drugim wieku naszej ery. Więc tak czy inaczej to były właśnie takie pierwsze klasztory, takie cele, takie jaskinie sobie budowano. Natomiast, i to było na północy, natomiast na południu mamy na przykład te bardzo znane jaskinie Ajanta i Ellora, gdzie wycinano właśnie w górze takie przestrzenie, w których jakby tworzono świątynie albo miejsca do mieszkania. Więc to nie były takie jaskinie tybetańskie, gdzie jest bardzo dużo gór i bardzo dużo naturalnych jaskiń. Na południu Indii te jaskinie były wycinane w górze, były po prostu wyrąbywane w skale. Nigdy tego miejsca nie odwiedziłam, ale myślę, że wszyscy je znacie. Więc żeby podsumować ten temat, japoński uczony Umaga Goki mówił, że na początku sangha, kiedy te pierwsze jakby grupy zgromadzenia sangi, jakby ta sangha głównie przebywała w obecności Buddy, tak? Jakby gromadziła się wokół Buddy.
Natomiast, ale tak czy inaczej, wszyscy mnisi i mniszki mogli wędrować gdziekolwiek chcą, po całym regionie i tak naprawdę cały czas byli w ruchu, tak? Nie mieli jednego stałego miejsca zamieszkania. Przez to nie można dzisiaj powiedzieć, ani chyba wtedy nie można było powiedzieć, ilu ich było. Tu było trochę osób, tam było trochę mnichów i tak dalej. Dzisiaj w klasztorze każdy wie, ile mnichów jest w klasztorze, tak? Ale na samym początku, w pierwszym okresie rozwoju Sangi, nie było takiej możliwości, dlatego że oni cały czas wędrowali. Jedni szli w jednym kierunku, drudzy w innym kierunku. I tak czy inaczej, jakby wszystkie decyzje tak z dnia na dzień podejmowali sami. Byli bardzo autonomiczni w podejmowaniu decyzji. Po prostu decydowali zgodnie z danymi uwarunkowaniami, z sytuacją. Wstawali rano i decydowali, co teraz najlepiej zrobić, zostać tu jeszcze jeden dzień, czy iść dalej, czy iść w tym kierunku, czy w tamtym i tak dalej. W związku z tym nie było zbyt wielu reguł Vinaya, zbyt wielu reguł klasztornych. Nie było potrzeby. Dodatkowo wielcy uczniowie Buddy, Maugalayana, Shariputra, Mahakasyapa, jakby Buddha ich wyznaczył, aby oni sami również jakby kierowali sangą, jakby tworzyli własną sangę i byli nauczycielami dla sangi. W związku z tym te grupy zaczęły się też rozbijać na kolejne jakby takie podgrupy. Każdy z tych wielkich nauczycieli miał kilkuset uczniów. Każdy z nich przekazywał jakieś instrukcje, nauki swoim uczniom i jakby prowadzili ich na ścieżce. I w związku z tym liczba uczniów też sukcesywnie rosła. Maudgalayana i jego uczniowie szli w jednym kierunku, do jednego miejsca, uczniowie Shariputry szli w inne miejsca i tak dalej. Tak wyglądała sytuacja w owym czasie. Więc czasami wyobrażamy sobie, że wszyscy buddyści, wszyscy bikszu, bikszuni byli w jednym miejscu w owym czasie. Tak się nie działo. Tak się działo może tylko na samym początku, ale później już nie było szans. Nie byli w stanie jakby zebrać się w jednym miejscu. Było coraz więcej jakby członków sangi, ale nadal jakby była to jedna organizacja, tak? Było to jedno zgromadzenie, jeden cel im przyświecał, wobec czego zaczęli tworzyć zaczęli się czasami zbierać i określać jakby zasady współistnienia, współżycia między sobą. Poza tym były te rytuały, te 3 podstawowe rytuały, tak? Kiedy sanga się zbierała. Ta sanga tak naprawdę można dzisiaj powiedzieć, że była bardzo demokratyczna. Kiedy się zbierali, ustalali między sobą zasady. Kiedy mieli różne opinie, to słuchali siebie nawzajem. Te różne rytuały, te relacje pomiędzy różnymi sangami, które się wtedy tworzyły, zaczęły wymuszać pewne reguły, zasady postępowania, relacji pomiędzy nimi.
I w ten sposób zaczęły się rozwijać te wszystkie zasady Vinai. Kiedy Buddha odszedł w parinirwanę, to wówczas nie wszyscy buddyści, nie wszyscy uczniowie Buddy byli w stanie przybyć na kremację, ponieważ wszyscy jakby byli w owym czasie w innych miejscach, tak? Więc tylko część ich jakby była obecna przy kremacji. Niektórzy japońscy uczniowie jakby starają się określić liczbę uczniów Buddy w owym czasie. Wiadomo mniej więcej, że po roku lub dwóch było ich 1250 bikszu po pierwszych 2 latach, natomiast później dołączało do nich wielu ludzi, ale ciężko powiedzieć, ilu ich było ostatecznie. Być może, że z czasem było ich 1500 lub 2000. Wielu uczonych tak to określa. Myślę, że można założyć, że było ich ponad 2000 podczas kiedy Buddha odchodził. Teraz chciałbym przejść do takiej klasyfikacji sangi, do tego, jak ta sanga była podzielona. Więc mówiłem już o tym, jak powoli zaczęły się tworzyć klasztory. Są sutry, które na ten temat, które mówią o tym, że za czasów Buddy były takie 6 szkół filozoficznych, tak? Mówiliśmy o nich w zeszłym roku. I oni byli jakby takimi głowami swojej sangi, czy też nauczycielami tych społeczności. Każdy z nauczycieli miał swoje zgromadzenie sangi. I oni byli jakby liderami tego zgromadzenia. I przewodniczyli tym społecznościom. I wszyscy tych 6 głównych nauczycieli oni mieli dużą wiedzę, duże doświadczenie, porzucili normalne świeckie życie dawno temu i z czasem stali się takimi członkami takiej starszyzny, którą się szanowano i byli dobrze znani i szanowani. Można powiedzieć, że to byli tacy liderzy takich pozostałych jakby religii w owym czasie. Wszyscy ich szanowali. Więc oni żyli Więc i każde zgromadzenie w tych wszystkich 6 szkołach filozoficznych, każde zgromadzenie jakby tych uczniów się nazywało sangha. Więc każdy z tych nauczycieli miał swoją własną sangę.
Ogólnie słowa sanga było po prostu takim zwyczajnym słowem, które określało zgromadzenie, tak? To było słowo, którym określano, nie wiem, kupców albo jakieś grupy polityczne, społeczne i tak dalej. To nie było wtedy jeszcze słowo takie czysto buddyjskie. Więc w owym czasie, kiedy mówimy o sandze, więc to byli ludzie, którzy podążali za tymi 6 głównymi nauczycielami i oni wszyscy przemieszczali się z miejsca na miejsce. I gromadzili się w jakichś określonych miejscach, żeby razem omawiać, praktykować dharmę. I za czasów Buddy było wiele tego rodzaju zgromadzeń, wiele tego rodzaju grup. Więc na początku buddyzm był tylko jedną z tych grup. Więc dlatego mówiono, że na uczniów Buddy mówili, że to są mnisi syna Siakiów, albo to jest dharma syna Siakiów, to jest nauka syna Siakiów. Sakya Buddhiya Dhamma, tak? Czyli więc ponieważ było wiele tego rodzaju grup, wielu tego rodzaju wędrownych jakby mnichów, mniszek w pewnym sensie, tam też w innych szkołach też możemy mówić o mnichach. W związku z tym buddystów określano tym konkretnym terminem, tak? Że to byli mnisi syna Siakiów. Więc to nie tylko sanga była wówczas nie tylko buddyjska, tak można to określić, tak? Były też inne sangi. Oczywiście nikt nie mówił o żadnym buddyzmie wtedy. Nie było mowy o żadnym buddyzmie. Nie było też mowy jakby o tym, że buddyzm był jakąś osobną religią. Nikt nie tworzył takiego rozróżnienia też, że ja jestem buddystą, ty nie jesteś buddystą. Dopiero z czasem, bo kiedy buddyzm zaczął się mocno rozwijać, ponieważ i oni głównie upowszechniali dharmę Buddy, zaczęło pojawiać się ten termin buddyzm. Na początku w ogóle nawet nikt nie rozróżniał różnych szkół, a po prostu Buddha był określany kompletnie doskonałym Buddą, całkowicie doskonałym Buddą. Sangha praktykowała to, co Buddha im polecił, co Buddha im powiedział. Nie było takiego rozróżnienia, ja jestem buddystą, ty nie jesteś buddystą. Po prostu bo ich głównym cylem było osiągnięcie takiego samego stanu, takiego samego urzeczywistnienia, jakie osiągnął Buddha, tak? Podążanie ścieżką ich nauczyciela. On po prostu dzielił się z tym doświadczeniem z uczniami. Więc jakby Buddzie zależało na tym, żeby przekazywać to doświadczenie, a nie na tym, żeby mówić, o ja jestem buddystą, ja jestem inny od reszty ludzi i tak dalej. To jakby w ogóle taki koncept w ogóle wtedy jeszcze nie istniał. A na samym końcu, kiedy Buddha odszedł w parynirwanę, w tym momencie, co on powiedział, musicie być swoim własnym opiekunem. Musicie przyjmować schronienie w dharmie. Waszym jedynym schronieniem jest dharma.
Powinniście ćwiczyć pratimokshe, to będzie wasza dyscyplina, to pomoże utrzymać was w dyscyplinie. Nie powiedział, a nikt nigdy nie powiedział czegoś takiego, że musicie być buddystami, musicie utrzymywać buddyzm i upowszechniać buddyzm, a nie wyznaczył też żadnego następcy, nie wyznaczył też żadnego innego lidera buddyzmu i tak dalej. Po prostu chciał przekazać swoje doświadczenie. Teraz 30 minut przerwy i pochwały dla Tary. Ta di je le ane. Kindun gare. Więc wracamy do tematu sangi, tej pierwszej sangi. I z czego ta sanga się składała? Z jakich elementów, z jakich grup, jakby podgrup się składała? Więc mówiliśmy już o tym o tym, że pierwszą grupą to byli oczywiście bikszu, a następnie dołączyły do nich bikszuni. Więc to było jakby główne dwie grupy klasztorne. W zasadzie wtedy mówiło się o nich tylko, że to są mnisi i mniszki. Dodatkowo jakby pojawili się nowicjusze i nowicjuszki oraz mniszki na próbie, czyli takie mniszki, które musiały odbyć taki 2-letni okres próby, aby z nowicjuszki stać się bikszuni. One się nazywały w sanskrycie shikshamena. Czyli w zasadzie tak jakby testowało się mniszki przez te 2 lata, sprawdzając, czy one aby na pewno chcą i są w stanie utrzymać ślubowania bikszuni. Więc to jakby było takich 5 grup, na których składały się sangha klasztorna. Tak było od pierwszych czasów buddyjskich. Oczywiście, kiedy mówimy ogólnie o bikszu, to mamy na myśli bikszu i bikszuni i mamy na myśli tylko, albo często, kiedy mówimy ogólnie o mnichach i mniszkach, to mamy na myśli właśnie tych w pełni wyświęconych mnichów, w pełni wyświęcone mniszki. Czasami oczywiście dzieli się sangę na męską i żeńską odpowiednio. Więc to było jakby 5 głównych grup klasztornych. W Pali mówi się o nich, że było to 5 wewnętrznych grup. Następnie, kiedy mamy na myśli sangę w takim bardziej ogólnym znaczeniu, kiedy nie myślimy tylko o klasztorach, ale w ogóle o praktykujących, to możemy dołączyć, tutaj jest błąd na tym slajdzie, do poprawienia, to wtedy możemy dołączyć również uczniów świeckich. I wtedy możemy dołączyć 3 grupy świeckie i dwie grupy świeckie, i wówczas mamy 7 jakby rodzajów sangi. Czyli dodajemy do nich upasaka i upasika. Czyli
świeckich uczniów męskich i świeckie uczennice. Byli również tacy świeccy, więc wówczas upasaka i upasika to byli po prostu świeccy ludzie, którzy przyjęli schronienie za czasów Buddy. To wystarczyło. Natomiast później w ten sposób określano świeckich, którzy nie tylko przyjęli schronienie, ale też utrzymują 5 głównych ślubowań. Byli również tacy świeccy, którzy cały czas utrzymywali ślubowania Sodziągu. Codziennie po prostu przyjmowali ślubowania Sodziągu. Teraz jeśli chodzi o tych uczniów świeckich, właśnie ci, którzy zaczęli przyjmować te ślubowania Sodziągu codziennie, to oni również przestali nosić wszelkie ozdoby, kwiaty, perfumy, porzucili taniec, śpiew i tak dalej. I zaczęto ich nazywać upawasta, czyli świeccy, którzy żyją w pobliżu szlachetnej sangi. To zrobię taką dygresję. W tybetańskiej tradycji, gdzie utrzymujemy tradycję Vinaya Mula Sarvastivady, w tekstach tej tradycji, przetłumaczonych na język tybetański, mówi się o gomny genien, czyli o takim czcigodnym świeckim praktykującym. Co to znaczy? Był taki tekst mistrza indyjskiego Abhayakary, który mówił, że są również świeccy, którzy przyjmują ślubowania Sodziągu do końca życia. Więc ślubowania Sodziągu głównie dotyczą niejedzenia, prawda? Niejedzenia po południu. Jeżeli przyjmujemy je do końca życia, wówczas takich ludzi nazywa się czcigodnymi świeckimi praktykującymi. Istnieje również komentarz dotyczący ślubowań Lamy Dorje Dempy. I on również mówi o tym, że ludzie, świeccy, którzy przyjmują takie ślubowania do końca życia, można ich nazywać jako czcigodnymi świeckimi praktykującymi. Atisha również w ten sposób jakby to określał. On mówił, że w szkole Sarvastivada nie ma takiego określenia, czcigodny świecki praktykujący, ale w innych szkołach takie określenie istnieje. Czcigodny, ogólnie czcigodny, czyli po angielsku venerable, ogólnie znaczy, że to jest osoba, że to jest mnich lub mniszka, tak? Że to jest ktoś, kto należy do sangi klasztornej. Ale z drugiej strony świecki praktykujący, który przyjął te ślubowania również mówiące o tym, że nie je się po południu, że nie nosi się ozdób i tak dalej, wówczas zaczęto również nazywać ich czcigodnymi, ponieważ oni jakby główne ślubowania klasztorne przyjmowali. Tak, więc zaczęto je określać jako szlachetni, czcigodni praktykujący i pozwalano im, aby nosili szaty bardzo wyglądem przypominające szaty mnisie. Tak było, taka tradycja rozwinęła się w Tybecie. Było wielu wielkich mistrzów, którzy byli właśnie tymi
praktykującymi, czyli czcigodnymi praktykującymi, którzy utrzymywali właśnie takie takie bardziej zaawansowane, można powiedzieć, ślubowania, ale jednocześnie mieli dom, rodzinę i tak dalej. Więc Atisha właśnie podkreślał, że w Sarvastivadzie, w tej tradycji takiego pojęcia nie ma, ale w Mahasangice jest, czyli w innych tradycjach jest. Więc mówiłem o tych 7 grupach sangi, albo jeżeli weźmiemy pod uwagę również tych czcigodnych świeckich praktykujących, będzie ich 8. Oczywiście można też podzielić sangę na męską lub żeńską, tak? Więc istnieją różne jakby sposoby klasyfikacji. Ostateczną jakby taką klasyfikacją jest klasyfikacja opierająca się o rzeczywistnienie. Czy osiągnęło się wyzwolenie, czy nie. Wówczas można mówić o szlachetnej sandze. Nie tylko nieczcigodnej sandze, ale szlachetnej sandze, czyli o sandze przebudzonych, wyzwolonych. Istniały również inne podziały sangi. Więc często mówi się często dzieje się sangę w zależności od tego, jakie ślubowania się utrzymuje, albo czy jest się kobietą, czy mężczyzną, albo czy osiągnęło się urzeczywistnienie, czy nie. Więc są różne tego rodzaju podziały. Istnieje również jeszcze jeden podział sangi. To jest taki podział na sangę lokalną, czy też dosłownie mówiąc widzialną, widoczną, i sangę 4 kierunków. To jest jakby mało mniej znany termin, dlatego pomyślałam sobie, że go szerzej omówię. Istnieje taki uczony japoński Akira Hirakawa. On już zmarł. I to był wielki uczony, który naprawdę dobrze badał buddyzm. I szczególnie wiele badań dotyczących Vinai jest bardzo wartościowych. Znał sanskryt, znał Pali, uczył się tybetańskiego i napisał historię buddyzmu indyjskiego. I uważa się, że to był naprawdę bardzo zaawansowany jakby poziom badań historycznych, ten, który on reprezentował. On zazwyczaj tego rodzaju tematy dotyczące sangi, Vinai badał w języku Pali. Więc on znalazł taki podział, o którym się mówiło, że była sanga, która jest obecna wokół nas, tak? Więc możemy ją spotkać, możemy ją widzieć. To jest tak zwana, możemy też powiedzieć, nasza lokalna sanga. Wówczas, jeżeli mamy więcej niż 4 bikszu zebranych w jednym miejscu, wówczas możemy mówić o sandze, że mamy sangę bikszu. Wówczas możemy mówić o zgromadzeniu. Więc jeżeli 2 czy 3 ludzi się zbierze, to jeszcze nie jest grupa, to jeszcze nie jest zgromadzenie. Żeby było zgromadzenie, musi być minimum 4. Jeden mnich to jeszcze nie jest sanga. Dopiero 4 to będzie sanga. 4 lub więcej.
4 to jest minimum. 마타야 미시엔진 좀과 딱 개롱 시엔진 좀과 개롱 Więc o 4 mnichów minimum, 4 bikszu lub bikszuni musi być zebranych razem, żeby mówić o sandze, że tutaj obecna jest sanga. Sima to było takie określenie też na ogrodzenie tego miejsca, w którym przebywała sanga. Czym to jest? Więc kiedy mówi się, z którego klasztoru jesteś? Kiedyś nie było tak wielu klasztorów, tak jak dzisiaj, było ich pewnie kilka, więc jeżeli byliśmy członkiem jakiegoś zgromadzenia, jakiegoś klasztoru, to wiedzieliśmy, tak, z którego klasztoru jesteśmy. Na przykład w Bodh-Gaya. Na przykład wokół stópy Mahabodhi na przykład siedzi 4 lub 5, 6 mnichów. Więc to ogrodzenie to znaczy, to jest to, że jeżeli jest jakaś grupa kilku mnichów, to ona tworzy grupę, tak? Ona jest jakby taką osobną, autonomiczną grupką. Jeżeli jesteśmy obecni w ramach tej grupki, to musimy uczestniczyć we wszystkich rytuałach i zgromadzeniach tej sangi. Czyli jeżeli ktoś przychodzi do tych mnichów przy stópie Mahabodhi, a oni przykują się do jakiegoś rytuału, to on powinien wziąć udział w tym i on przychodzi do nich, to powinien wziąć udział w tym rytuale. Więc sposób, w jaki mnisi wykonują tego rodzaju jakby rytuały, nazywa się rytuałami działania. Wówczas trzeba na przykład, jeżeli mamy tego rodzaju rytuał, jeżeli jest kilku mnichów, zaczyna się jakiś rytuał, to trzeba zwołać, jakby wybrać lidera, jakiegoś przewodniczącego tego rytuału, kto będzie go prowadził, osobę prowadzącą. On jest mistrzem ceremonii wówczas. Więc to są takie podstawowe zasady. Wszyscy członkowie sangi muszą się zebrać na ten rytuał, na tą ceremonię. Wszyscy bikszu, którzy są, jeżeli są obecni, szczególnie jeśli chodzi o poszadę, czy sodziąg, jeżeli czy też na przykład wybory jakiegoś, nie wiem, zarządcy klasztoru i tak dalej. Wszyscy obecni w klasztorze muszą się stawić na takie zebranie, na takie spotkanie. Nie wszyscy. Są oczywiście mniejsze spotkania, gdzie nie wszyscy się zbierają, ale istnieje zasada, że na przykład też na przykład ta ceremonia na koniec odosobnienia deszczowego, ona mogła się odbyć tylko wtedy, jeżeli było 4 mnichów, 4 bikszu zgromadzonych. Bez 4 bikszu nie można było zorganizować takiego rytuału. Również podczas udzielenia ślubowań bikszu powinno uczestniczyć w nim 10 bikszu. 3 mistrzów i świadkowie. Tylko w sytuacji, kiedy nie da się zebrać 10, bo jest to jakiś bardzo odległy, opustoszały teren, wówczas 4 wystarczy.
Jeden z nich jest mistrzem, jeden z nich jest aczarią, jeden jest takim głównym jakby zadającym pytania, sprawdzający tą osobę i dwóch świadków. Ale na przykład, kiedy wykonywano takie rytuały wyznania i oczyszczenia, to powinno się zebrać 20 bikszu. Oczywiście byłoby to trudno, jakby zebrać aż tylu mnichów do każdego rytuału, do każdej ceremonii. Więc nie, Więc kiedy nie dało się zebrać aż takiej dużej ilości mnichów na te rytuały, na takie spotkania lub na rytuały podczas tej ceremonii, wówczas tworzono takie mniejsze grupki. Tworzono mniejsze grupki, które wykonywały między sobą te ceremonie. Więc w niektórych sytuacjach właśnie można było stworzyć takie mniejsze grupki, które wykonywały te rytuały, po to, by inni mogli zająć się tym, czym się zajmują i nie musieli uczestniczyć w tych spotkaniach. Więc mówiliśmy o tym, że to jest lokalna sanga, sanga właśnie czyli tych minimum 4 u bikszu. Więc jest to taka grupa autonomiczna w gruncie rzeczy, która sama sobie przewodzi. Na przykład sanga Mahabodhi, Stupy Mahabodhi i sanga klasztoru Tergar to są dwie osobne sangi, które mają prawo robić to, co chcą i zarządzać sobą tak, jak chcą. Mają taką swoją wolność, tak, do robienia tego, co chcą. Mogą też jakby tworzyć jakby takie swoje własne obyczaje, ceremonie dotyczące tej sangi. Takie wewnętrzne jakby zasady działania, które oczywiście muszą być zgodne z ogólnymi zasadami Vinaya, a nie mogą im zaprzeczać. Na przykład te wszystkie rytuały, posiady, sociągu i tak dalej. To nie jest tak, że żadna grupa nie musiała się pytać drugiej, czy może wykonać taki rytuał w tym konkretnie dniu i tak dalej. Mogła to po prostu autonomicznie aranżować i działać, że tak powiem, na własną rękę. Więc ta lokalna sanga. Więc to byli wszyscy fizycznie tutaj obecni mniejsi mniszki. Ogólnie mówimy ten klasztor, tamten klasztor. A teraz się mówi, teraz tak się mówi, a wtedy się mówiło ta sanga czy tamta sanga. Teraz kolejny slajd. Okay. Więc ta fizycznie widziana, czy też lokalna sanga
Więc ta lokalna, tam, że tak powiem, sanga, ta fizyczna sanga, ta lokalna, mniejsza sanga, można by powiedzieć, ona nie ma prawa zmieniać ogólnych zasad Vinay, tak? Ogólnych reguł Vinay, które są zapisane w Sutrze Pratimoksha i tak dalej, i tak dalej. I tego im nie wolno robić. To nie może być tak, że sanga w klasztorze Tergar postanawia, że ten jeden punkt im się nie podoba i chcą go zmienić. Tego przy tej całej autonomii i wolności nie wolno im robić tego rodzaju rzeczy. Więc utrzymywanie ślubowań Vinay ogólnie było jakby ważniejsze, tak, jakby niż lokalna sanga. Była jakby prawa sangi, które działały jakby ponad tymi wszystkimi lokalnymi sangami. Były ważniejsze od ich własnych wewnętrznych obyczajów czy zasad. Więc to nie jest tak, że ta lokalna sanga miała wszelkie prawa i wszelką wolność. Więc czy istniała jakaś sanga, która była jakby ważniejsza, wyższa poziomem od nich? Z tego powodu zaczęto czy istnieje z tego powodu pojawił się taki właśnie termin sanga 4 kierunków, czyli taki to jest jakby drugi rodzaj sangi. Więc to nie jest jakby fizycznie zgromadzenie sangi w danym miejscu, albo nie jest to sanga tego czy tamtego miejsca, tego tam czy innego nauczyciela i tak dalej, i tak dalej. Tak jak w przypadku tej sangi jakby lokalnej. Jest to ogólnie sanga, jest to taki jakby ideał sangi. Ona oczywiście nie podlega też zmianom, ponieważ jest taka uniwersalna, ogólna, więc nie ma znaczenia, więc ona nie jest przypisana do danego miejsca, czasu, czy nie należy do przeszłości, czy przyszłości. Ona jest po prostu takim ogólnym sangą. Na przykład nie dotyczy tylko Indii i Nepalu, nie dotyczy tylko tego świata. Mogą być w innych światach też mogą żyć bikszu, prawda? Więc to wszystko jakby się zawiera w tej sandze 4 kierunków. Nieograniczone miejscem, nieograniczone czasem. Wszyscy bikszu i bikszuni w przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Więc jeśli na tym pomyśleć, to więc ta sanga 4 kierunków jest taką sangą uniwersalną. I ona jest jakby najważniejsza, najwyższa. Zasady były zrobione stworzone dla dobra sangi, a nie odwrotnie. Chodzi o właściwe zarządzanie społecznością sangi, o sprawne zarządzanie nią, o ułatwienie utrzymywania ślubowań przez mnichów i mniszki, o usunięcie wszelkich przeszkód w tym kierunku, więc jest to coś, co ma pomagać sandze. W związku z tym ale tak czy inaczej sanga
Więc w pewnym sensie sanga 4 kierunków mogłaby zmienić te zasady Vinai, ponieważ one mają jej służyć, prawda? Ale jak to zrobić? Skoro jest to uniwersalna sanga, jest to nic, to tak jakby to wymagałoby to jakby zebrania całej sangi na świecie i w innych światach. To jest praktycznie niewykonalne. Więc teraz chciałbym się skupić przez chwilę na sandze Bikshuni. Mówiłem wcześniej dużo ogólnie o sandze. Mówiłem o tym, że można ją podzielić na męską i żeńską. Czyli sanga żeńska Bikshuni. Na początku Buddha nie chciał przyłączyć kobiet do sangi, ale poprosiła go o to Prajapati, czyli jego macocha, która go wychowała. Król miał 2 żony, tak? Jego matka Buddy zmarła niedługo po jego narodzeniu. Natomiast następnie król poślubił jego siostrę Prajapati, która była macochą Buddy, która wychowała go od dzieciństwa. Więc Prajapati prosiła o to Buddę wiele razy. Proszę pozwól nam porzucić świeckie życie i wstąpić do społeczności. I poza tym dodatkowo Ananda jakby wspierał te wysiłki Prajapati i w końcu Buddha się zgodził. Ale kiedy kobiety jakby przyłączały się do sangi, wówczas Buddha jakby stworzył 8 takich dodatkowych zasad dla nich, które nazywa się 8 ciężkimi dharmami, Ashtagau Dharma, Garu Dharma. Pierwszym z nich było to, że nawet jeżeli bikshuni miała 100 lat i była bikshuni przez 100 lat, to tak czy inaczej musiała wyrażać szacunek, okazywać szacunek nowemu bikszu. Wobec czego każda mniszka, każda bikshuni jest w pewnym sensie ma niższy status niż najgorszy bikszu, najmłodszy bikszu. Co 15 dni wykonuje się poszadę, czyli sodziąg. I bikshuni musiały też robić, wykonywać. Drugim zasadą było to, że bikshuni nie mogły wykonywać odosobnienia deszczowego, jeżeli w pobliżu gdzieś nie mieszkali jacyś bikszu. Trzecim to jest to, że podczas tej posady, podczas sodziągu bikshuni musiały zapraszać bikszu, aby czytały Sutrę Pratimokszy i udzielały instrukcji, wysłuchiwały jakby wyznań bikshuni. Czwartym było to, że parawana, czyli pawarana, czyli ten rytuał kończący odosobnienie musiał być również wykonywany przez bikshuni i bikszu razem. Piątym było to, że bikshuni nie wolno było naśmiewać się z żadnego bikszu. Szóstym było to, że ślubowania bikshuni można było przyjmować od sangi mieszanej bikszu i bikshuni, czyli bikszu musiał być obecny.
i nie wolno było, i natomiast 7. punktem było to, że bikszuni nie wolno było wytykać błędów, czy też uchybień żadnego bikszu. Nie można było ich pouczać. Tak, nie można było, bikszuni nie mogła pouczać żadnego bikszu. Dodatkowo, jeżeli bikszuni dokonała takiego bardzo poważnego uchybienia, złamania czy uchybienia, to musiała to wyznać i poprosić o karę oba zgromadzenia, i bikszu, i bikszuni. Ogólnie w różnych tradycjach Vinai mówi się, że te 8 punktów stworzył Buddha. Że to były jakby takie podstawowe zasady dotyczące bikszuni. Ale w Mahasanga mówi się, w innych tradycjach Vinai mówi się, że owszem, bikszuni muszą utrzymywać te ślubowania, ale nie jest wcale powiedziane, że one zostały stworzone przez Buddę. Istnieje taki wielki uczony też, badacz buddyzmu chiński Hinshun, który ma dużo wątpliwości wobec tego, czy te zasady stworzył Buddha. Studiował więc on stworzył wiele takich podręczników i komentarzy, które teraz są szeroko studiowane w różnych klasztorach chińskich. I on ma właśnie dużo wątpliwości co do tego, czy te zasady zostały stworzone przez Buddę. Dlaczego? Dlatego, że jak on mówi, większość zasad, które Buddha stworzył, były prowokowane przez jakieś wydarzenia, przez jakieś sytuacje, tak, w którym stało się coś złego albo pojawił się jakiś problem, wówczas Buddha w odpowiedzi na ten problem musiał go rozwiązać i musiał stworzyć nową zasadę, czy też nowe ślubowanie, które jakby pozwalało unikać tego problemu. Czy to dotyczy, jak to może dotyczyć tych 8 dharm, tych 8 ciężkich zasad? Inni zaś mówią, że najprawdopodobniej te zasady powstały za czasów Buddy. A to dlatego, że istnieje kilka historii dotyczących tego rodzaju wydarzeń, które mogłyby służyć za jakby podstawę stworzenia takich zasad. Mówi się o dużym takim jakimś jakby dyspucie pomiędzy Anandą a Mahakasyapą, że oni nie zgadzali się co do tego, co do pewnych decyzji, szczególnie właśnie do tego faktu, że Ananda wspierał mniszki. Czasami jak nie powiem jakiejś historii, to będzie nudno, więc teraz powiem właśnie 2 historie, które się wiążą jakoś z tymi zasadami. Raz Buddha przebywał w klasztorze w Shravasti, w takim klasztorze, który był fundowany przez Ananda Pinaba. Mahakasyapa był tam wówczas obecny i on był oczywiście wielkim uczniem Buddy. Tak, i on przebywał w drugim klasztorze w Shravasti, który się nazywał nie pamiętam. Więc on
Więc on jakby rano, pewnego dnia rano wstał, ubrał się w szaty i wziął swoją miseczkę żebraczą i wyszedł po jałmużnę. Natomiast w innym klasztorze mieszkała taka bikszuni, która się nazywa Stulananda. Ona również zrobiła to samo. Wstała rano, ubrała się, wzięła miseczkę żebraczą i wyszła po jałmużnę. Więc oni jakby dotarli do tego Shravasti w tym samym czasu. Ta bikszuni bardzo nie lubiła Mahakasyapy. W zasadzie nie wiadomo dlaczego, jaki był główny powód, ale nie przepadała za nim. Więc kiedy zobaczyła, że Mahakasyapa również przyszedł po jałmużnę, to pomyślała sobie, przyszedł ten idiota, zrobię coś, żeby go wytrącić z równowagi. Więc pierwsze, co przyszło jej do głowy, to zobaczyła, że Mahakasyapa zmierza do jednego domu i bardzo szybko jakby przecięła mu drogę, doszła tam szybciej, usiadła pod drzwiami i kiedy Mahakasyapa zbliżył się do tego domu i powiedziała do niego: o, szlachetny, tutaj już nie ma żadnego jedzenia, wszystko... Mahakasyapa zaczął pukać do drzwi, a ona tłumaczyła: kiedy mnich podchodził, to musiał tak tą swoją laską z dzwonkami potrząsnąć, tak, żeby ludzie słyszeli, że on tam jest i czeka. Natomiast ta Stulananda udawała, że mieszka tam, tak? I mówiła: o, my nie mamy żadnego jedzenia, odejdź, nic tu po tobie. Więc Mahakasyapa usłyszał to i oczywiście odszedł, tak, do następnego domu. Ale ta mniszka, Stulananda, jakby szybciej dochodziła do każdego kolejnego domu i robiła to samo. Jakby odpędzała Mahakasyapę od każdego domu w ten sposób. Więc być może, że tego dnia Mahakasyapa w ogóle nic nie jadł, bo nie był w stanie dostać żadnego jedzenia. Więc najpierw Mahakasyapa jakby nie zastanawiał się nad tym zbyt bardzo, ale on miał dar jasnowidzenia i nagle zaczął mieć pewne wątpliwości i spojrzał na tą sytuację jakby swoim jasnowidzącym okiem i zrozumiał. On już był arhatem, tak? Więc miał taki dar. On nawet nie musiał jakby wchodzić w żadne samadhi więc ponieważ on był arhatem, więc dopiero podczas medytacji miał taki dar jasnowidzenia, więc w pewnym momencie usiadł właśnie, wszedł w medytację i zobaczył, że to jakie są prawdziwe, że to robi Stulananda. Bikszu zawsze musiał nazywać bikszuni siostro. Więc on powiedział do niej: Stulanando, siostro, to nie twoja wina. Prawdziwym winowajcą tej całej sytuacji jest Ananda. On pozwolił, aby takie wredne kobiety jak ty przystąpiły do sangi i były wyświecone w dharmie Vinai i zaczął je nauczać, sprawił, że zostały mniszkami, więc to nie twoja wina, to wszystko wina Anandy. Gdyby on nie pozwolił wam zostać mniszkami, to nie byłybyście takie wredne, jak jesteście teraz. Więc Buddha zobaczył to, usłyszał o tej całej sytuacji i stworzył właśnie taką zasadę, żeby
żeby kobiety, żeby bikszuni nigdy nie prosiły o jałmużnę w tych samych miejscach, w tych samych domach, w których proszą o jałmużnę bikszu. Więc Mahasiddha jakby winił Anandę za to wszystko. Więc, ale to nie wszystko. Jeszcze doszło do kolejnego wydarzenia. Ta Stulananda, ta mniszka, miała swoich uczniów, tak? I pewnego dnia w jednym miejscu siedziała z tymi uczniami, uczyła ich dharmy, a Mahakasyapa po prostu przechodził. Więc kiedy on przechodził, wszyscy uczniowie wstali. Ale ona nie podniosła się nawet o centymetr. Więc ona tylko siedziała tam, a jej uczniowie zaczęli w końcu ją pytać. To był Mahakasyapa. On jest jak bardzo, on jest wart czci bogów i ludzi, on jest naprawdę szlachetnym mnichem, a ty nawet nie wstałaś nawet troszeczkę, no, się nie podniosłaś. Natomiast ona odpowiedziała, o Mahakasyapa, to jest prawdziwy idiota, to naprawdę nie jest dobry buddysta. On kiedyś to był w ogóle jakimś hindusem, w ogóle nic nie wie, a ja pochodzę z klanu Siakiów. Ja znam na pamięć 3 kosze buddyzmu. Ja wiem, jak nauczać dharmy. Ja mam dużą wiedzę z logiki i z metod prowadzących do wyzwolenia i tak dalej, więc dlaczego mam wstawać w jego obecności? Więc z tego powodu Buddha stworzył właśnie tą zasadę, że bikszuni zawsze muszą wstawać, że bikszuni zawsze muszą wstawać, kiedy przychodzi bikszu. Jest jeszcze jedna historia, jest wiele takich historii. Po jałmużnę. I to było jakieś lato. Więc to był monsun, więc wody rzeki się podniosły, nie był w stanie przekroczyć jakby rzeki, więc podszedł do małego mostu. Więc ta mniszka zobaczyła, jak Mahakasyapa chce przejść przez ten most. Więc podbiegła szybko. Podbiegła szybko wcześniej i zaczęła ruszać tym mostem. To był taki most powieszony na takich linach, tak? Więc ona jakby ruszyła, jakby potrząsała tym mostem bardzo mocno, tak że Mahakasyapa spadł do wody, cały zmógł, całe jego wszystko jakby upuścił, zamoczył wszystkie szaty. Więc on był archatem, on się nie zezłościł na nią, ale znowu powiedział, o, to nie jest twoja wina, siostro, wszystko to przez tego Anandę. On pozwolił kobietom, żeby zostały mniszkami i teraz zrobiłyście się takie wredne. Gdyby Ananda was nie wsparł, to do niczego takiego by nie doszło. Więc Buddha znowu stworzył kolejną zasadę, że bikszuni nie wolno bikszuni przekraczać mostu w tym samym czasie, kiedy przekracza go bikszu.
Więc jest wiele tego rodzaju historii. Raz ta mniszka jakby spowodowała, że Mahakashyapa wpadł do takiego dołu z odchodami. Więc naprawdę, one naprawdę go nie lubiły. Nie wiem dlaczego to robiła, nie wiem dlaczego go tak bardzo nie lubiła, dlaczego tak się na niego uwzięła. Ale naprawdę patrzyła na niego jak na kogoś bardzo niewartego jakby szacunku. Kiedy Buddha odszedł podczas pierwszej rady Mahakashyapa był Mahakashyapę wyrzucony z tego. Więc Anandę nie wpuszczono wówczas nie Mahakashyapę, Anandę nie wpuszczono do tej rady, do tego miejsca. I właśnie jednym z powodów, po pierwsze dlatego, że on nie był jeszcze arhatem, ale drugim z powodem było to, że on pozwolił, że on wsparł tą decyzję Buddy, aby kobiety przystąpiły do sangi Buddy i przez to jakby żywotność dharmy skrócił o 500 lat. I to był jakby jeden z argumentów, dla którego wyrzucono Anandę z tego zgromadzenia wtedy. Chciałbym również pomówić o rozwoju zasad Vinai. Jest tak, japońscy uczeni często mówią o takiej sutrze sieci Brahmy, która mówi o tym, że były średnie i mniejsze zasady dyscypliny, czy też ślubowania. Jest jeszcze sutra rezultatów owoców duchowej ścieżki, która zaś łączy te wszystkie i mówi, że był jeden zbiór szlachetnej dyscypliny. Więc były jakby różne jakby podejścia, albo dzieliło się te wszystkie zasady Vinai i wszystkie ślubowania na większe, średnie lub mniejsze, albo uważało się za jeden jakby zbiór jako całość. Tak czy inaczej, obie sutry mówią o tym, że jeżeli utrzymuje się te wszystkie ślubowania w czystości, w taki doskonały sposób, to osiąga się prawdziwą, niesplamiony spokój. W sanskrycie słowo dyscyplina nazywana jest sila. Sila jako taka prawdziwa natura, charakter, taka praktyka, która powoduje, że rozwijamy dobre nawyki i że praktykujemy jakby to, co jest dobre, co jest dla nas dobre. Czyli udoskonalanie dyscypliny, udoskonalanie sila jest takim dążeniem do wewnętrznej samodoskonałości. Jest to tak naprawdę samodyscyplina. To nie jest tak, że ktoś stoi nad nami i mówi, nie wolno robić tego czy tamtego. Nie.
Nie, tutaj chodzi o własne dążenie do doskonałości i świadome jakby narzucanie sobie jakby kolejnych jakby elementów do osiągnięcia, tak? Że o, przestanę teraz robić to, o, przestanę teraz mówić tak, o, przestanę teraz myśleć w ten sposób i tak dalej. To jest prawdziwe Shila. Oczywiście taka najbardziej podstawowym poziomie to jest nieodbieranie życia innych, nie okradanie nikogo, nie wyrządzanie jakby szkody, nie kłamanie, niewykonywanie niewłaściwych działań seksualnych i tak dalej. Tak naprawdę one wszystkie są uniwersalne. One nie należą tylko do dyscypliny buddyjskiej. One w zasadzie należały wówczas również do dyscypliny takiej ogólno przyjętej przez różne inne szkoły filozoficzne czy religijne. Więc Vinaya była stworzona, Vinaya buddyjska, te zasady buddyjskie były stworzone w pełnej harmonii, w pełnej zgodzie z tymi wszystkimi zasadami, które były wówczas przestrzegane przez innych wędrownych poszukiwaczy duchowych i tak dalej. I były zgodne ogólnie z indyjską praktyką, kulturą, religią i tak dalej. Więc te podstawowe zasady były dokładnie takie same dla wszystkich. I to była taka podstawowa, na podstawowym sila, na takiej podstawowym poziomie. I oczywiście ona ma sens, kiedy my sami rozumiemy, że lepiej tego nie robić i nie, że ktoś nam każe tego nie robić albo każe nam za robienie z tego i tak dalej. Sila tak naprawdę jest samodyscypliną. Kiedy podejmujemy decyzję, że będziemy praktykować dharmę, jeżeli chcemy to naprawdę robić, to musimy podjąć jakąś dyscyplinę, to musimy przyjąć jakieś zasady, jakieś ślubowanie, jakieś zobowiązanie, które będziemy utrzymywać w ten sposób, prawda? To się z tym wiąże, to jest naturalne. Taka dyscyplina i takie utrzymywanie jakiejś zasady, takiej czy innej, powoduje, że cały czas utrzymujemy, że cały czas praktykujemy w taki nieustanny sposób, bo cały czas utrzymujemy jakieś jedno czy kilka ślubowań. Dodatkowo mamy taką dyscyplinę dotyczącą społeczności, tak? Czyli jak społeczność klasztorna jakie zasady mają obowiązywać wewnątrz klasztoru, pomiędzy klasztorą a społeczeństwem i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest tych 250 czy więcej zasad, które mówią o tym, jak mnisi czy mniszki powinni się, że tak powiem, zachowywać indywidualnie między sobą i tak dalej. Więc tego rodzaju Vinaya, tego rodzaju zasady są głównie stworzone dla klasztorów, dla społeczności klasztornych. Więc jest ich ponad 250. W Mula Sarvastivadi jest 252 chyba. W innych tradycjach Vinay są inne ich liczby. W nich są 4 zasady, których złamanie powoduje wyrzucenie z sangi i 13, które są bardzo poważnymi takimi naruszeniami. Więc zostały nam jeszcze ślubowania Pratimokszy, ale myślę, że zostawimy to już sobie na kolejną sesję. Więc teraz mam pewne ogłoszenie, które chcę teraz przekazać. Ono dotyczy 12 dnia kalendarza tybetańskiego. Kiedy przypada rocznica Gampopy, Parinirwany Gampopy.
czasami zapominam, jaki to jest dzień, teraz mamy jaki miesiąc. Szczególnie jeśli w angielskich miesiącach zaczynam myśleć. Więc to jest 8 miesiąc, tak, czyli sierpień. Więc 12 sierpnia będziemy mieli rocznicę Parinirvany Gampopy tego dnia. Nie będzie nauk. Zamiast tego będziemy wykonywać sadhany Guru Gampopy. Istnieje ich kilka. Kilka sadhan Gampopy. Ale tą, którą będziemy wykonywać tego dnia, która wydaje mi się najodpowiedniejsza, to będzie tekst napisany przez pierwszego Tapsanga Tempy Rabgye. On miał jakby taką czystą wizję Gampopy. Mówi się, że on miał czystą wizję Gampopy. I wówczas napisał właśnie ten tekst o tej Guru Sadhany, a następnie Jamgon Control Odrzutaje jakby zebrał te modlitwy spisane przez Tapsangę a Gana Chakrę, czy też praktykę Tsoku do tej praktyki dopisał 5. Chagme Rinpoche. Istnieje również inna sadhana Jengsona Ningpo, szybka ścieżka. To była jakby taka terma jakby schowana przez Gampopę, którą Jetson Ningpo jakby odkrył. Jest jeszcze jedna praktyka 15 Karmapy Kaccapa Dorje, ale jest bardzo długa, więc chyba uważam, że ta jest za długa, abyśmy ją wykonywali w ten sposób. W tym samym czasie jest jeszcze jedna rocznica. Karmapa Rangjung Dorje odszedł 14 dnia 6 miesiąca i jakby w pełnię tego miesiąca pojawiła się jego twarz jakby w Księżycu. Wielu ludzi widziało o tym, jest wiele takich jakby tanek z tym wizerunkiem Karmapy w Księżycu. Więc pomyślałam sobie, że dobrze by było, jeżeli pogoda na to pozwoli, bo teraz mamy monsun, że wszystkie klasztory, jeżeli mogą, powinny ofiarować 100 lampek. Jeżeli macie taki specjalny, zadaszony pokoik do ofiarowania lampek, to można je ofiarować tam. A wówczas, kiedy księżyc wzejdzie, to powinniście wyjść na dach klasztoru, grać muzykę, recytować taką muzykę Dawa Yapse na przykład, lub jakąkolwiek inną, którą wybierzecie, i w tym samym czasie recytować 3 krótkie teksty Rangjunga Dorje. Więc dobrze jest. Więc tego dnia, więc to będzie 12 sierpnia i w tego dnia będą nie, to będzie co? To będzie 14. Czy 13. Tego dnia będą nauki, ale tego dnia chciałbym jakby poświęcić tą sesję właśnie opowieści o Gampopie i Rangjungu Dorje. Więc to będzie też w pełni Księżyca.